Khaphangni khwnai tongjanai kisingrok tei takhuk bukhukrok. Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mungwi tini bahaino tei waisa norok jotono kha kuphur bai lamsokjao o pandao. Chwng tabuk langmani khorangni panda khwnai tongo. Hwnkhe ang jotono kobokjao Kaitorni kokthai bwkha khunju kwrwgwi phaidi khwnalaiyana. Phaidi boni swkang suri nalaigrano. Chini Apha, nono belai khe hambai ma rwo chwngno o khen rwmani bagwi nini bwskango phainani. Nwng kha kwthar. Mwtairokni sasi mwtai nwng Kaitor. Nono nini bwskango kwthar wngya khe, bwkha kwthar wngya khe, bwsak kwthar wngya khe, chini uansukmung kwthar wngya khe, bahai khe phairaknai. Apha Kaitor, hai phano nwng chwngno khairogwi nini bwskango phainani, nini kok khwnanani bagwi jora rwma bai nono hambai rwo. Surijao Apha Kaitor, khwnai tongjanai kisingrok takhuk bukhukrokno jotono nwng hamari rwdi. Borokni nukhungo, borokni thangsungo, thinangni bosongno nwng hamari rwdi. Borokni bisingtwi o hayungo kwbangma dopharokni thani nini pohor sogwi nangthwng, nini bwsarokni bosong hwnjak nangthwng, Apha nwng hamari rwdi. Chwng bai kok sajadi Subrai, chini sumsokrok nwng poksidi, hui khibisidi Jisuni thwi bai, nini mung bai sano. Amen. Twiyung torma paiwi tei waisa hayungo langmani tongthokmung phaiphikha, erlaina chengkha. Noano Kaitor hamari khlaiwi hayungni bebak langma gwnangrokni slai kwplai khlaiwi bono naikolphang hwnwi chongkha. Mui kwthwng thai kwthwngrokni logio mal matarokni bahanrok, a muirok chadi hwnwi nai dagikha. Hakhe chwng nugo, twiyung torphru Kaitor bwchwlwi kolsa narwk rwkha. Abo wngkha borok Noa, boni bisingtwi borok ersithwng. Kisa uansugwi naidi, hoiro bwchwlwi chwng kolsani buphang phangsa mankha khe, aboni bahai khe er. Omo hai khe buphang torwi logwi teibo bwchwlwi bangma hai. A bwchwlwino kai khe teibo buphang bangwi, bwchwlwi bangwi, buphang bangphiro, omo hai khe nai. Omo hai kheno Noani bwsala khorokthamni bisingtwi, Sem, Ham tei Japhetni bisingtwi, omo hai kheno hayungo borok erna chengo. O nukhungni simino rwjak rwjak, rasai rasai borok ero. O bororok Babil amchaio kami khaui tongnani bagwi chenglaikha. Phiya borok bangwi thangkhai belai kheno samung chaya phaising lam rwlaina chengokha. Aswk borok kwbangmani bisingo tong kwchamrok eba tongmung kwchamrok, chamung kwchamrok tei waisa pasai phaio. Borok joto kuthumwi nai borok khoroksano borokni bubagra hwnwi ringlaikha. Abo hai kheno hayungo naikolnai naikolphang khoroksa chongjago, tei raidarok bo haino khajago. A jorao hayungo dophabo kaisano tei kokbo kaisano tongmani, kok thansa tongmani. Raisamungni remchi sani tangsao chwng o koktwmarokno chwng mano. A jorao bororok tamo kok bai kok salai hwnwi nwng ano swngwi phano mano. Saimanya, bo kokrok bai kok salaikha. Abo le swijakbo manjaya ba. Phiyaba o kok le kok kubui. Borok dophabo aphuru er yakho kaisano. Aboni bagwi kok bo haino kaisano. Tabuk khe to borok dopha kwbangma podre por dal bidal wngwi thangkha. Aphuruni khe haiya. Tabuk chini kok podre por chwng khna bwlai Kokborok, kok wanjwi, kok sikam, Hindi pho, kok sai pho, Arabi pho, Farsi pho, Urdu pho hwnwi nai. Aphuruni omtwi hai khe kwrwi. Kaisano kok. hai hwnwi chwng swijak mano. Borok bo dalsano dopha dalsa kho aphurunio. Borok bangmani bagwi tongthai rutugwi bororok sal kabaini simi salthang bai phaising thanglaina chengkha. Chwng swkango khna laikha, aphuru naikolnai chongjakha, bubagra chongjakha. Borok bono bugra hwnwi nai ring laikha, boni kok baino tonglaio. Boni bumung borok Nimrod hwnwi phal laikha, bono hai hwnwi ring laio. Thanglaite thanglaite borok Simeon house kotor ma khlainai panthor kaisa manlai sai tonglai kha aro. A panthorono borok belai khaphurjaklaiwi kamiyung kotor ma tanglaikha. Hakhe Euphrates bai Tigris ni kwcharni harung naithokma Sinior hwnwi nai amchaio borok thangwi tonglaio. Tabukni Iraq hao kwlai khna abo, a angkor. Borok aro kamiyung kotorma khungsa bacha rwlaikha. Phiyaba borok nok tangna bagwi holong kaham kahamrok boklaiwi chenglai nok kuchukma tanglaiphuru borok kung chuknani chenglaikha. Belai khe kung chuklaikha. Kamiyung tangnani aswk kha sranglai tanglaimani. Phiyaba kung chukmani bagwi Kaitor naikhlai naikha. Borok bono batailaiwi, Kaitorno sak nangya wnglaiwi, bono yak batailaiwi se tanglaio. Kaitorno aswk kheno borok pogwi thanglaikha, janija je chatwi tonglaikha. Tei a Nimrod hwnjaknai borokni bubagrani kok bai se borok Kaitorno kebengwi samung tanglaina chenglaisio. Saltal athukrirok, haphung harung, je tong kwrwi, je mamano se khulumnani chenglaikha. Borok twi tormani kokno sai mano. Tamni hwnba abo hai nok kuchuk tang khe, a nokni nukhungni simi borok sal tal athukrini phaising nahor mannai, suri mannai, aborokno khulumwi mannai. A nokhani mwtairokno borok suriwi mannai. Sal tal athukrirokno nuhornai. Kuchuk khlai nok tangwi nalaisinai. Hai hwnwi borok tanglaikha. Tigris bai Euphrates-ni twimani kwcharni harungo tabuk bo haino kwbangma holongrok kwlaijak tongkhu. Baksa baksa khe kiting kitingwi, kiting kiting tei baksa khe ba haino bokolrok hai. Omo hai khe aroni tabuk phano nukjak kho, manthok kho. Hinkhe borokni kamiyung swnammani bumung wngkha Babil. Kamiyung tanglaisinai, noyung kuchukma khlainai tanglaisinai. Nimrod bubagrani dagima bai kamiyung swnamjakha tei nok kuchuk khe tangjakha. Nimrod belai kheno phan gwnang tongmani sakno bo belai khe tororok khom khom kotor ma tongjakha. Bo belai kheno kung chuknani chengkha. Borok kung kuchuk jat. Bo khachongo hayungni bororok boni phanno kirijago. Abo bai borokni bisingo kha baksa khlai ma tongnai. Nokhani saltal athukrirok hai bo mwtairokni chwbabung mankhe Kaitor bai batalwi mano hwnwi chongkha. Nokhani a mwtairokno khulum laina bagwi bo nok kuchukma tangmani. Babil kamiyung wngkha bubagra Nimrodni boni kami khor. Nimrod a jorao teibo kainwi kaitham kami kotor kotor tangkha. Bo sakno aswk khe torjakha, jotono bono kirithwng, bo samano khwnabaithwng, boni dagimano twi ma tongthwng, abono bo naio. Hakhe bo tamo khlaikha, Kaitorno naislenani borokno phwrwngkha. Bo bo haino Kaitorno belai kheno naislejago, belai khe kung kuchuk wngwi bachakha. Bo khakakha noyungma kuchukma khe nokha khurui tangwi, aro thangwi nokha naisagwi athukwrwirokno khulumwi nai, nokhani mwtai atairokno khulumwi nai, suri nai hwnwi. Kaitorno kosol khe takjak borok. Adomni sakni simi Noani jora. Borok erwrwk, dwkrwrwk, rwngrwrwk, sirwrwk wngkhlai, gwnang wngrwk wngrwk wngthangkhlai Kaitorno sak nangya wngthango. Adomno Soitan Kaitor bai baksa wngnai hwnwi nai Ebino phemlogwi simaphang bwthai charwmani. Adom bo bihikni kok bai chakha, Kaitor bai baksa wngnani. Chwng nukha Noani swkang jora. Omo hai kheno bororok kung chugwi je chatwi tonglainai Soitanni samungno se charwlaisio. Hai khlainai komorwi thanglaibaimani. Tabuk tei waisa Nimrodni jorao hwnkhai, bororok bau bangokha, rwbwrwngokha. Tabuk itrok tagwi sogwi nokrok tangnarokbo rwngsalaikha. Tabuk khe nokha se thanglaisinai phu. Nokhao se khulaisinai nok tangmang tangmang. Noyungma kuchukma khe tanglai thanglaisaka. Omo hai kheno Kaitorno kebengwi Nimrod baithangno bubagra kotor hwnwi nai sadigwi nai Kaitorno yak bataio. Bororokno Kaitorni hamjakmani tei dagimani yakni seplai tlang thangwi nai Soitanni lamao bengo tei tilango. Hakhe abo baino Kaitorni thamchi borokni saka klaio. Tei waisa Noani mol hai khlainai Kaitor yak ma rw khua. Noani molo Kaitor yak ma rw twi khlainai. Jotto aswk tong kwrwi sap twio swklwgwi ma bwtharma hai. Tei waisa borok rwngmang rwngmang simang simang Kaitorno sak naiya wngwi nai. Tei waisa kung chugwi hayungo hamyani samung koplogwi phaiphru khe, tongmung koplogwi phaiphru khe Kaitor yak ma rw khua. Tabuk khe Kaitor tamo khlaikha? Chwng nugo, a noyungmano bo swbai khibikha. Noyungma tangnairokni, a bororokni kok thansa tongmani, dopha kaisa tongmani, abono bo haino kok buchilaiya khlai, kebono kebo buchilailiya, tamo sakha, tamo swngkha, tei salai manliya khlainai, oroi poroi nanglai ma thanglaio. Hayung manang hakheno piring poroi chai ma thango. Bororok buthung laikha khe, Kaitorno khulumyai, Kaitorno loblaiyai, Kaitorno suri laiyagwi, Subraini kokrokno uansuk laiyagwi nai, tongmung kwthar, kok kwtharrok salaiyagwi, tamo hwnlai hwnkha khe tongmung sitra, chamung sitra, nungmung sitra, nunglai chalai, kok hamya hamya salai, kok biti hamya hamyarok khollainai. Omo hai khe se kuthum laio. Borok kuthum laikha khe kahamni bagwi kuthum laiya, hamyani bagwi se kuthumo. Tabuk phano chwng nugo, khoroksa tei khoroksa bai malaikha khe tei khoroksano seja laio. Kaisa nukhung bai tei kaisa nukhung boilaikha hwnkhe, eba kaisa bwrwi tei khoroksa bwrwi bai boilaikha hwnkhe, borokni thani tamo tong, borokni salaijaknai, borokni kok biti kholaijaknai tamo, hwnkha kheno tei kaisa nok arini borokno sejanani, tei kaisa dophano naislenani. Tei kaisa kamini kokno twinai podrepor kok hamya tikhlailainani. Ungklogo sejalainani. Buthup wngkhe se borok mungsaya mungsa borokno kebengwi eba Kaitorno kebengwi samung ta se tanglainai. Nimrodni jorao omo haino wngkha bororok. Tabukle borok Noani simi bangte, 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 bangte bangsogwi phaikha takle. Hamale Kaitorno se kebengna swrwnglaisio. Kaitor bai se batalaina swrwnglaisio. Omo hai khe borok tei waisa Kaitorno thamchi tungrwlaikha. Omo hai kheno borok sakni talikhao hor phwnang rwlaio. Kaitor noyungmano swbai rwkha. Bahakhe swbaikha abo to swijak manya. Wngwi mano bangla phano phai mano. Phuirang phano kogwi mano. Kaitor jesa khe phano bo a noyungmano, nokha khujak noyungmano swbai khibikha. Tabuk phano hayungo aswk kwma swngsa manwirokni bisingo o noyung kotorma Babilni noyung hwnjaknai abo tabuk phano tongkho. Hinkhe chwng teisa swkangwi thanglaiyana. Chwng nugo Kaitorni majra manwinai bororok oroi poroi chai thanglaimani. Chai thanglaibaikha khe tei borok kwthalai maliya, kwrwngsa jaga tonglai maliya. Komornani chenglai phio, janija kok wnglaio. Khoroksa tei khoroksano naisik lai manliya, khoroksa tei khoroksano chuba lai manliya. Abo baino chuba kotor kotor nanglaio. Bobo bono riphri tano, bobo bono riphri tano. Tabuk jora thaklaimung kwrwi, nini ani hwnlaimung kwrwi, thakmung kwrwi wnglai tongo tabuk phano. Aphuruni o Kaitor noyung kuchuk khe tangphuru Kaitor sakha, "Phaidi, chwng bororokni tongmung chamungrok naikhlai laigrana." Bororokni tongmung chamung naikhlaio. Chwngno kebo nukkhlaiya hwnwi ta khakadi. Kaitor naikhlaio. Nwng bahakhe tong cha twi nukhung kha, hoda kha, panji kha, ha kha, bahakhe nwng kok sa, nini bihik bwsarok bahai, nini sandai masarok bahai, abotwirok Kaitor naikhlaio. Noano aswk twiyung kotorma tokhlai phro, twiyung duwinai, kwdwkma tal ba jora twi wng tong phro, Noano bo mwthangkha. Bono khoroksa borok kwthar hwnwi khosai nakha. Chwng Lotno bo nugo. Chwng ulo kheno Lotni kok khwnalaiano. Aphuru bo chwng nuknai Lotno aswk Sodom bai Gomora soksajagwi khamprwi thapla chai tongphuru aroni tikhlai tlang thangmani Lotno. Noano rung kotoro chobwi mwthangwi narwkkha. Phiyaba tabuk khe kebo borokno mwthangnai kwrwikha. Nimrodni molo hwnkhe tei mwthangnai kwrwikha. Sabo borokno mwthangsinai, sabo borokno phiyoksinai, sabo borokni thani surisinai, surinai se kwrwikha aphurunio. Kaitorni thani surinai, kapsanai, nakar sannai borok kwswi kwrwikha. Kaitorni borok hwnwi se kwrwikha aphurunio. Aboni bagwino omo hai wngo. Tabuk chwng uansugwi nailaino chini dophani kokrokno. Chini bisingo Kaitorno rutuknai to tong. Chini chuchusongni molo, chini chuchuni buchusongni molo, chini bubagrarokni bubagrarokni molo, bupha buchusongni molo, kusung kusung chwng Kaitorno rwdi rutuk. Tabuk phano rwdi rutuk kha. Chwng sakno swnglai thai tongo. Kokba nuchusong se Kaitorno rutuk liya. Kokba bubagrarok se chwngno, chini bubagrarok se Kaitorno rutuk liya. Chwng le tamo khlai kha? Chwng borokno simi chaya romna hai de, chwng le bwswk jora twi chajak. Bwswk jora twi chwng tomung kaham, Chamung kaham, nungmung kaham, tong kwthar, cha kwthar chwng tubukha. Kaitorno bwswk jora tei chwng rutukkha. Kwthang, kubui, hamjakma gwnang Kaitorno chwng bwswk se saimankha. Chwng saimana nangnai, nokhayung bai hayungo khoroksa se tongo. Khoroksa se tongo, bo wngkha Kaitor. Yaphang kainai bono. Chini Subrai Jisu samani, "Angno yaphang, angno paithak. Tei angno tewisa kiphilwi phainai," hinwi sao. Aboni bagwino chwng muito mana rwkthai. Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni o kokrok belai kheno nango. Chwng tabuk rudwi rutukha. Noano, Noani molo borok hamya kwbangmani bisingo Noano nukhlaima hai. Chwng nono nukhlaikha, nono ano nukhlaikha. Chwng teibo sina nango, chini Kaitor tabuk phano chwngno khalogwi naisingwi tongo. Chini Kaitor tabuk phano naising tongkho. Babilni a kamiyungno eba noyungma kuchukmano tanglai tongphuru naikhlai nailaio. Kaitor tei boni suarirok naikhlai khna chuknoha tongrwtwi. Borokrokni tongmung nahorgrana naidi. Chini tongmung nuknai khoroksa tongo. Chwng bahai khe tongcha nuknai khoroksa tongo. Chini samung chaya kaham hamya jottono bujsoi khlai rwnai khoroksa tongo. Kaitor tongo. Kebo nukya phano bo nugo. Nokhani sal chumui bai koboljak phano chumui sakao sal chwngwi tongono tongo. Bono salno mwnagrwi rwi manai kwrwi. Kaitorno bo mwnagrwi rwi manai, Kaitorno siya khlai manai mungsa phano kwrwi. Srapsani bagwi siya wngwi tongkhna rok hwnwi kha kajaknai kwrwi. Kaitor thung sai mano. Aboino phaidi, khwnai tongjaknai khaphangni kiching takhuk bukhukrok. Chwng baithangno uansuk laiana. Nimrodni jorani bororok hai wnglai yagwi. Phaidi, Noa hai wnglaiana. Kaitor jottono chuba si thung. Amen.